Сегодня мы открываем очередную прекрасную мечеть в нашем городе, построенную за счёт средств регионального общественного фонда имени первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова. Вай тахана Делан цӀа хьадоьллачохь вовшахкхетта, кхуза дакъа мел лаьцначунна, куьг мел тоьхначунна баркалла, Дела реза хила лаьа, вай паччахьо Дела реза хила цунна. Нохчийчохь 1400 герга маьждиг ду, округ чохь дуьйцуча, хӀара 38 хуьлу хӀара тахана керла дӀадолош, кхин цхьаъ ду, тӀаккха дина долуш кхин цхьаъ ду, уже 40 сов долу вай, хӀара маьждигаш дар бахьана долуша, вогӀучунна, воьдучунна, йоккха объект гонахьа уьш хилча, ламаз карладаккха, эца дан тоху, тӀаккха хӀара санна болу дика белхаш вай округехь хилла ца Ӏаш, вай махкахь, вай магар паччахьо дӀакхоьхьуш бу, Дала диканца бекхам цунна а бойла, маьждиг деш, хӀусам йоцчунна хӀусам еш, массо а агӀора дакъа лоцуш йолу вай мехкан йолу Амано-Хьаьжина баркалла, Дела реза хила лаьа, цо куьйгалла деш йолу фондо, массо а агӀора гӀо-накъосталла вайн деш ду, дикачу хӀуманаш тӀехь сов долуш ду вай Делан къинхетамца. ТӀаккха иштта паччахьо шайн къахьега, даха ирсе ду-кх вайн, Дала мукъ лахь. Дала тӀаьхье беркате йойла.